Aula. Jo, well junt bejreessen met Paulus siene Wieed, Galata 1, Varsch 3 bat 5, un hee sajcht: Mucht Jnod un Fräd von Gott, däm Voda un däm Harn Jesus Christus met junt sennen. Hee storf fa onse Sinden, jrod soo aus Gott, de Voda, daut jeplont haud, ons doaderch ut dise beese Welt rut to raden. Am traf aule Ea derch aule Eewichkjeit. Amen. Soo, waut Jreess von mie ut. Un wie weeten, daut daut es ons nich framd, wuarom wie vondoag hia toopkomen. Wie weeten, daut et haft aul Schwierichkjeiten jejäft, wäajens Menschen, dee denkjen nich äwareen. Un daut sell wie uk respakjten, nich? Ekj well kjeenmol nich eenen aundren drauf rannen, wan hee aundasch denkjen deit, wan hee, woo emma hee denkjen deit, daut es ons Plon von väaren aun jewast. Un meamol es daut soo, wan wie eefach bloos soo veschieden sent, un daut, wie sent ons aun sikj bloos een Hindanis, dan stemm ekj doamet en, dan es daut goot, wan wie eene Tiet lang mol een bät vonenaunda sent. Un daut es, daut sell wie respakjtvoll doonen, daut wie daut nich doawäajen doonen, wäajens wie wellen nu mol wiesen, waut wie kjennen. Daut well wie onbedinjt nich. Wie wellen ons fausthoolen aun Gott sien Wuat. Un wan Gott ons eene Openboarunk jejäft haft, deepa en daut Wuat nenn to kjikjen, un dee haft de aundre noch nich de Openboarunk jejäft, woa wie nich raufkjikjen opp dee. Woa wie leewa fa dee bäden, daut see uk muchten wieda doa nenn kjikjen kjennen. Muchten entwäda, wua wie kjeenmol nich kjennen, ons gaunz bloos to Natua moaken un sajen, wie sent rajcht. Daut kjenn wie nich. Wie motten sajen, wie wellen no Gott sien Wuat kjikjen, seenen aus daut stemt. Un wan wie daut en Gott sien Wuat finjen, dan kjenn wie ons doamet treesten, Gott sien Wuat sajcht daut soo. Oba wan wie nu wudden ut eent sennen, nich en Gott sien Wuat wellen nenkjikjen un ons daut bloos to Natua moaken, wie sent rajcht, wie woaren niemols, aus ons daut jankat, un dan doo wie aul nich jehuarsom sennen. Soo, daut Ziel es nich, wie wellen ons nu waut Freschet oppstalen. Daut Ziel es nich, wie wellen nu mol waut Nieet. Ons Ziel es, wie wellen trigj no de Bibel gonen. Daut es eefach, waut wie wellen. Un wan aundre daut noch nich foten kjennen, un wie wellen daut kjeenen beschuljen, wäajens wie weeten, daut wie komen von soone Veskloowde aun selfst, von soone Städ rut, wua see uk rutkomen. Un waut ekj mott fuaz toom Aunfank sajen es, woo haft Gott daut soo wundaboa jefieet, daut wie soo en Fräd kunnen enaunda gonen? Like, wudd dit mäajlich jewast sennen, wan Menschen dit hauden sullt fieren? Dan stunden wie ons vondoag aus Hunt un Kaut, un wie wudden ons nich lieden kjennen, oba Gott haft soo Jnod jejäft, von jane Sied uk von onse Sied, beid, daut wie soo en Fräd kunnen vonenaunda gonen. Un daut see wellen sennen, daut en äare Kjoakjen bekaunt moaken, daut wie nich mea toop schaufen doonen, daut wie nich een Poat nu mea von dee sent. Un doch haben see daut doa erwähnt, daut wie sent en Fräd enaunda jegonen. Like, woo väl wieet es daut? Krakjt dänselwjen Fräd well wie uk. Dänselwjen Fräd well wie jane jäajenäwa hoolen. Un perseenlich hab wie daut berät, wie haben nuscht perseenlich eena jäajen dän aundren. Wie haben ons leef, wie aunerkjanen ons aus Breeda. Wäajens, wan wie dän Gloowen aun Jesus Christus haben, dan sent wie Breeda. Wan eena oba aul dolla voll jewossen es aus de aundra, met daut kjenn wie nich sajen, eena es dolla, eena es dolla Gott sien Kjint. Oba waut wie wellen sajen met dit es dit. Wan wie eene deepre Openboarunk jekjräajen haben, aul deepa han kunnen enne Schreft nenkjikjen, dan woa wie nich jleewen, daut wie nu han dolla jestudieet, daut es bloos wäajens Gott. Daut es bloos wäajens Gott ons eene jratre Openboarunk jejäft haft. Un ekj well daut met disen Wajch väaschlonen. Gott haft Wunda jedonen. Gott haft Wunda jedonen en de Kjoakj, von wua wie rutkomen. Waut jie wellen bloos mol seenen, woo Gott beschekjt haft derch daut. Kjeena kunn weeten, aus see jerat wieren. Doa, wua wie ea wieren. Wie komen hia aula von rut. Kjeena kunn weeten, aus wie verhepst, wie kunnen daut nich weeten, daut wie jerat wieren. Un Gott sie Dank, nu kjenn wie daut weeten. Un daut kjennen see, en de Kjoakj, daut stonen see nu uk aul too. See kjennen daut weeten, daut see jerat sent. Un doa well wie Gott fa lowen, daut hee dän Stoop, daut Gott aul dän Stoop jemoakt haft, doa soo. Oba hia es de Froag, well wie doa stonen bliewen? Un soo, de Sach es dit, en Hebräa 6, doa sajcht Paulus es dit, en Hebräa 6, Varsch 1, hee sajcht: Dan well wie nu opphieren doavon to räden, woo wäa aunfangen kaun, aus Christ to läwen. Well wie opphieren met doavon räden, woo wie aunfangen kjennen. Aulsoo, nu kjenn wie daut emol weeten, Christus haft ons jerat. Gott sie Dank. Oba well wie doa stonen bliewen? Aulsoo, miene Froag es dit. Wan wie, ons Gloowen es dit, wua wie nich äwareen met stemmen deeden, es daut, ons Gloowen es dit, wie kjennen ons selfst nich halpen. Un de Schreft backt ons uk opp doamet. Reema 6, Reema 6, Varsch 5, denkj ekj, es daut. Ooda 6, Varsch 6. Nu, wuarom well ekj daut sajen? Well wie mol hangen, eefach kjikjen. Reema 6, Varsch 5, ooda Reema 5, Varsch 6, soo woa ekj. Omols, hee sajcht, aus wie ons selfst nich halpen kjennen. Daut es Reema 5, Varsch 6. Aus wie ons selfst nich halpen kjennen, storf Christus fa ons Gottloose to rajchte Tiet. Efeesa sajcht, jie wieren doot en june Sind. Un soo daut saj wie daut äwa un äwa. Menschen, jie kjennen junt nich halpen. Jie sent doot en june Sind. Un doa hab wie met Veschiedenheiten. Un daut respekt ekj uk. Soo lang aus Gott nich de Openboarunk jeft, wäa jleew wie to sennen, daut wie daut woaren bemotten, waut see jleewen sellen. Ekj well daut nich doonen, un daut es nich miene Oabeit. Un daut äwajäw ekj Gott. Gott, derch siene Jnod, woat en jieda een daut doonen openboaren, aus hee daut well. Un daut respekt wie. Soo, Gott sie Dank, daut daut haft soo frädlich jeschauft. Nu well ekj ons bloos Moot moaken. Wie woaren nich opphieren met fa jieda een to bäden von dee. Wie woaren de Leew bewiesen. Wie woaren ons Tiet nämen, met dee toop Jemeenschoft haben, wan daut schauft. Doarom, daut wie en Striederieen nenkomen. Un ekj perseenlich, met jieda een von de Deena, hab daut soo berät, daut ekj well mie met an dolsaten, ekj well met an toop een Koffe haben, ekj well met an toop spazieren, ekj well, wan ekj an wua bejäajen doo, an een abrazo jäwen, ekj well daut bewiesen, ekj räakjen nich. Un om daut soo to hoolen, om daut soo to hoolen, woat et nich aundasch schaufen, aus daut Gott siene Jnod wieda en ons werkjen deit. Wäajens wan wie dit nich ut ons selfst sellen, dan jleeft mie, daut ea ooda lota woat de Bettanis nenkrupen un de Spolunk, dee woat jrata woaren. Nu sent wie bloos vonenaunda. Nu sent wie nich toop met dee. Oba de Spolunk von Hoat saul doawäajen nich sennen. Von Hoaten saul ons Hoat utgonen fa jane. Un wan jane daut rajcht well, dan woat äa Hoat uk rutgonen to ons. Wäajens sell wie opp eemol opp dän Irrwajch sennen un see werkjlich von dän Heiljen Jeist jeleit sennen, dan woaren see nich schwietich sennen äwa ons. Dan woat äa Hoat utgonen, dan woaren dee em Jebäd rutgonen un dee woaren fa ons bäden, daut wie ons dan sellen trajchtfinjen, sell wie oajch sennen. Oba krakjt soo wie fa jane. Daut saul emma en Leew un respektvoll passieren. Un doawäajen, Brooda, well ekj en jieda een Moot moaken, daut wie nich ons hia waut ons ieejnet oppstalen. Dit es nich ons ieejnet. Un meamol, wie weeten, daut de Jefoa von Pludarie es meamol soo sea groot. Un een Dinkj, waut ekj ferchten doo, daut es, daut, wan Gott noch mol wua eene Trennunk moakt, wiels daut deit eefach. Daut schauft bloos nich eensjemol. Even Paulus un Barnabas, dee kunnen eene Tiet lang eefach bloos nich toop sennen. Un daut, like, wie kjriewlen ons aum Kopp rom, na woo? Paulus, en meist dän haulwen Nieen Tastament jeschräwen, un doa opp eemol haft soon Senn, like, met dän kaun ekj nich toop sennen, like, daut, wie sent confused äwa daut. Oba wie weeten daut uk, Gott haud daut uk noch aula en siene Kontroll. Un lota säd wie, daut dee wieren toop. Lota, dee kunnen sikj om sikj vedroagen. Soo, daut es mien Ziel. Wan wie daut nu uk nich vestonen kjennen, wuarom dit nu, dise Trennunk haft must sennen. Ekj well oba ons Moot moaken, well wie dit nich soo nämen, soo nu woa wie mol wiesen, nu sent wie apoat. Un eent, waut ekj soo vewoarnen well, es, un daut wäajens dise Bootschoft oppjeschnackt woat, un dan woat dee uk veschekjt woaren. Ekj well eent soo kloa moaken, Obram Thiessen stalt sikj nich eene niee Jemeent opp. Soont jeft et nich. Daut well ekj soo kloa moaken. Wäajens, mie jinkj daut aus Petrus. Aus de Wol jesterkjt wia, ekj wia gaunz tofräd, mie feeld sikj daut nu jeloten, like, ekj wia, like, ekj sie soo väl Menschen een Hindanis jewast, ekj sie reed toom trigjgonen feschen. Like, ekj sie reed. Like, ekj woa leewa gonen en miene Plastikfabrikj, ekj woa bloos doa schaufen, doa sie ekj veleicht nich soo väl Menschen een Hindanis. Ekj wia gaunz reed doatoo. Oba daut wia jie Breeda, waut mie fuaz dän näakjsten Dach aunfungen opptosieekjen. Daut wia jie Jroots, waut doa aunkjeemen. Un säden, wie wellen wieda schaufen. Un daut wia fa mie dee Stemm, waut de Stemm fa Petrus wia, aus hee wia gonen feschen, dan kjeem Jesus am doa oppsieekjen. Am haud daut nich jeholpen gonen feschen, haud kjeene Fesch jekjräajen. Oba wia mol, aus Jesus ieescht kjeem un säd: "Doo mol de Nat no de aundre Sied schmieten." Un dan sach hee, daut dit es de Herr. Un soo, meamol see wie daut Gott, dee wirkjt derch Menschen, dee wirkjt derch Breeda, dee jeft Breeda Dinja em Hoat. Un ekj näm daut doafäa aun, daut es Gott jewast, waut daut soo haft. Un mie wudd daut von dee Sied han, von mie ut perseenlich, wudd ekj eefach bloos sajen, ekj lot mie mol een Stootje vereien, lot mie ieescht mol een Stootje fresche Loft holen. Oba von de aundre Sied han, wan ekj aun junt denkj un jie komen junt oppsieekjen, un Gott mie de Gow jejäft haft, Bootschoften to brinjen, lot mie daut Leet von dee Sied han, daut ekj mie eefach daut, daut ekj daut nich wudd Jehia jäwen. Soo, veleicht kjenn jie mie vestonen, daut es nich een leichtet Dinkj. Dit es eene groote Veauntwuatunk, waut ekj mie äwanäm, wan ekj saj, wie woaren dan hia soo. Wie woaren dan hia soo unja ons, soo kjlien aus de Grupp dan uk es. Oba doano mott wie kloa han, de Lia, waut wie han, es dee biblisch? Wäajens ons jeit daut nu nich soo sea om, no woone Kjoakj well wie ons likjen. Woone Kjoakj well wie foaren bemäten. Un nu saul daut ons soo loten aus jane, ooda aus jane, ooda aus jane. Daut es nich om waut daut jeit. Om waut daut hia jeit, daut es, sent wie biblisch? Go wie trigj no de Bibel? Un daut es waut mien Wunsch es. Un ekj denkj, wie sent aula dän Wajch äwareen jesonnen. Daut wie wellen nich no ons selfst gonen. Un wie wellen uk nich seenen, waut aundre Menschen denkjen. Wie wellen seenen, waut de Bibel sajcht. Un dan, wan ons wäa kaun eenen biblischen Rot jäwen, dan sent wie op doafäa. Wie wellen doa no horchen. Oba ea wie en onse Bootschoft nengonen, dit wia de Aunleidunk. Soo, woo lang woat de Bootschoft dan sennen? Oba ea wie en onsen Tekst nengonen, om waut sikj daut werkjlich haundelt vondoag, es, woo wie ons deemootjen ver Gott, woo wie am om Help froagen, soo woo wie ons Help nämen. Himmlischa Voda, wie komen hia ver die un wie danken die fa diene groote Jnod. Un wie seenen daut, woo du emma wada fresch schaufen deist, woo du emma wada ons schedren deist, wan wie sent jlikjjeltich jeworden. Un wan wie Dinja aunfangen to doonen aus Aunjewanheit, dan schedast du ons von freschen aun. Un soo see wie, hast du ons jeschedat, un soo see wie, hast du onse Breeda jeschedat. Met dee, waut wie nu eene Tiet lang veleicht nich kjennen toop sennen. Un veleicht kjeenmol mea, wie weeten daut nich, Herr. Daut hast aula du bestemt, woo du daut west. Oba wie bäden die doano, muchst du met ons sennen un muchst du uk met an sennen. Daut wie ons vedroagen kjennen doawäajen unjarenaunda. Un ekj bäd fa ons, daut du muchst ons daut schenkjen, daut wie en dien Wuat nenkjikjen, daut wie nich no ons ieejnet Gootdenkjen gonen, daut wie nich no onse ieejne Interessen kjikjen, oba daut wie no dien Wuat un no dien Wuat auleen, daut wie daut aus Woarheit stonen han fa ons. Un mucht wie ons daut nich woagen, onse Haunt uttostrakjen, daut äwa onsen ieejnen Wajch to doonen. Oba muchst du de Leira sennen, muchst du de Kopp sennen von diene Jemeent. Un muchst du daut aula en diene Macht nämen, wiels wie weeten daut, onen die kjenn wie nuscht doonen un wie wellen uk onen die nuscht doonen, Herr. Doawäajen befäl wie die dit aun, daut du de Leira hia best un daut du ons jefst daut Vestentnis, waut ons doatoo fält, daut du onse Hoaten oppdakjen deist, wiels wie weeten, daut wie von de Natua ut han een steenanet Hoat, un wie sent fientlich jäajen die jesonnen von de Natua, oba Herr, du auleen best daut, wäa een fleeschnet Hoat nennsat, du auleen best daut, wäa dän Jeist jeft, daut wie, du moakst von ons aundre Menschen, daut doo wie nich wie selfst, Herr, daut deist du auleen. Un dan es daut ieescht noch mol, wua wie kjennen oppkjikjen, wäa du best. Daut ons daut opp mol aunfangt groot to woaren, waut du jedonen hast. Herr, muchst du ons dit emma jrata moaken, en Jesus sienen Nomen bäd wie dit. Amen. Un soo, mie jeit daut vondoag, daut Thema, waut ekj feel, waut Gott mie aum Hoat läd, es, Gott fangt aun un Gott moakt foadich. Om daut jeit mie daut vondoag. Un ekj hab iernstlich doaräwa jebät, Gott, wies mie. Gott, wies mie, waut saul ekj? Un ekj kjeem soo aun een Enj. Like, von waut saul ekj räden? Un soo, nu, wan see hia nu wudden veleicht een Strämeltje rutschnieden ut disen Audio ooda ut dise Bootschoft, un dan kunn sikj daut soo hieren, okay, dee läst ekj bloos dee Varsch ut, waut hee jleicht. Un daut kaun jie daut well wie kloa moaken. Ekj well daut leisten, wan daut met lang woat sennen, vondoag, veleicht bodat ons daut nich. Oba ekj well daut kloa moaken, daut ekj nich Varsch ut dän Stich go, daut ekj nich Varsch äwaloten doo, ekj näm de Varschen, waut enne Bibel sent, bloos wie motten dee en Kontext nämen, en Kontext von de Bibel selfst. Un ekj sie doamet envestonen, soo aus mea reformierte Liera ver ons jeläft haben. Un dee wieren doamet envestonen, wie motten trigj no de Bibel gonen. Daut see wie von Menno Simons. Wie weeten daut von Martin Luther, wia uk en jewesse Hinsicht han see daut jeseenen. Ekj weet nich, waut aum lota wort, daut hee veleicht en väle Wies han kathoolsch bleef, oba hee wia uk soo jeseenen, wie motten trigj no de Bibel gonen. Like, daut es de Autoritäet, daut es dee, waut ons väasajen deit. Un soo daut see wie daut von väle. Von väle Liera, von väle reformierte Liera, un doa sent Hunderte jewast derch de Tiet, wua Gott emma wada Mana trigj oppjewakjt haft un haft dee derch de Joaren emma wada trigj no de Bibel jewäsen, emma wada trigj no de Woarheit. Un daut kost väle äa Läwen. Dee wieren wellens äa Läwen to jäwen, un daut weet wie, daut wia von Gott. Daut see wellens wieren äa Läwen to jäwen, weet wie, daut daut wia nich eensich mäajlich, aus daut Gott daut werkjen deed. Un soo eent von de Lieren, waut wie vondoag dän Dach, wua wie met jestrauchelt haben, daut es dit, wie sent aul soo wiet jekomen, daut wie kjennen weeten, daut wie jerat sent, oba wie kjennen nich weeten, aus Gott ons woat jerat hoolen. Weet jie waut, dan hab wie wada nich eene goode Norecht. Daut Evangelium, daut meent goode Norecht. Es daut eene goode Norecht, bloos goot aunfangen un dan oba nich weeten, woo daut woat to Enj komen? Daut es nich eene goode Norecht. De goode Norecht es, Gott fangt aun un Gott moakt daut uk foadich. Un de Wieed, waut de Schreft doatoo brucken deit, es, wan Gott sajcht, ekj woa. Hee sajcht nich, ekj well, ooda mie jankat daut. Ooda ekj wudd soo jieren aul wellen, wan jie daut bloos mol leeten. Soont finj wie nich enne Bibel. Oba waut wie finjen es, waut Gott sajcht, daut deit hee. Un wan de gaunze Welt, aul dee Menschen, waut doa läwen deeden, un aul dee Menschen, waut doa jeläft haben, un aul dee Menschen, waut noch läwen woaren, met de Enjel em Himmel toop, sikj mol rein aula jäajen Gott stalen, un rein aula jäajen Gott wullen strieden un mol waut, un dän mol bewäajen, daut dee nich kunnen sienen Plon derchfieren. Weet jie waut, no waut daut wudd loten? Daut wudd soo loten, aus wan eene kjliene Fleej wull de Welt tweikielen met äa Kopp. Soo nuscht wudd wie rein aula toop jäajen Gott waut aunfangen kjennen. Soo, onse goode Norecht es dit. Gott haud sikj daut äwajetalt, ons met de goode Norecht bekaunt to moaken, daut hee de Aunfanga es un de Vollenda von sien goodet Woakj. Un doatoo well wie no Filippa 1 Varsch 6 gonen, un hat Jeduld, wäa bat hia too jehorcht haft, dan sie jie uk schullich, wieda to horchen. Wuarom? Wiels dit es krakjt met waut wie beschuldicht woaren. Dee sajen, haha, doa, dee läst sikj bloos krakjt de Varsch ut. Waut aunfangt, wacht ieescht mol een bät. Ekj hab nich bloos dise Varsch. Un wan jie hia opphieren met horchen, dan hab jie noch nich jehorcht, wua wie werkjlich hangonen. Soo, Filippa 1 Varsch 6, doa sajcht Paulus es dit. Ekj hab doa eene goode Hopninj, daut dee, dee daut goode Woakj en junt aunjefongen haft, dee woat daut uk foadich moaken bat aun Jesus Christus sien Dach. Mie es dit eene Wuat sea wichtich, wan Paulus sajcht, dee woat. Hee sajcht nich, hee well, hee sajcht nich, am jankat daut. Un hee haft uk kjeenen Rum jeloten, wan irjentwäa daut erlauben deed. Hee sajcht, ekj woa. Wudd Paulus sikj soont woagen to sajen, wan hee dit nich werkjlich von Hoaten kloa haud? Oba wan wie mol trigjgonen, wua de Varsch aunfangt, sajcht hee, ekj hab doa eene goode Hopninj. Okay, wan dit nich eene läwendje Hopninj, wan dit bloos soont es, waut Paulus hopt, ekj hop, daut es daut dit. Jleew jie, meent Paulus daut dän Wajch? No, ekj jleew nich. Dit wia siene läwendje Hopninj. Krakjt soo läwendich aus de Hopninj es, wie weeten daut, wie sent hia bekaunt met, en de Kjoakjen, dee lieren je daut uk soo dit. Daut wie aun Jesus jleewen, daut es eene läwendje Hopninj. Daut es nich eene doodje Hopninj. Daut es nich, ekj hop, daut woat räajnen. Daut es nich dee Sort von Hopninj. Daut es eene läwendje Hopninj. Soo, Gott sie Dank, soo wiet wia wie doa aul jekomen. Oba dan sajcht Paulus, dee woat daut uk foadich moaken. Waut wia daut Volkj Israel äare jratste Sind? Hinja sikj kunnen see aul sajen, yes, Gott haft ons ut Ägipten rutjefieet. Daut deeden see aul. Oba äa Ongloowen kjeem doavon häa, daut see nich sagen, daut see nich jleewden, daut Gott daut uk wudd foadich moaken. Daut wia äare jratste Sind. See kjikjten hinja sikj un see stunden doa too, yes, wie sent frie jeworden, un see sungen doa, aus see derch daut Mäa jegonen wieren, see sungen daut Leet, Gott to lowen. Oba daut dieed mau dree Doag. Dan kunnen see wada nich aundasch seenen, aus wie woaren hia aula stoawen. Dan kunnen see wada nich seenen, na, woo woat Gott met sien Vespräakjen nu to Lenj komen? Daut es Sind. Daut es Gott nich jleewen, daut hee daut woat foadich moaken, daut es Sind. Un daut brinjt väle Menschen en Twiewel aun. Un daut Menschen dan nu bat doa komen, daut dee eefach daut nu wellen met äare Krauft foadich moaken. Wiels dan komen wie bat doa, wua Galata 3 Varsch 3 sajcht. Wan Paulus es dit sajcht, wiels doa wia krakjt deeselwja Trubbel. Doa wia een aundret Evangelium jeprädicht worden. Un waut wia daut aundre Evangelium? Daut aundre Evangelium wia dit. Yes, jie sent derch Jesus jerat. Oba nu mott jie daut foadich moaken. Nu mott jie noch dit äwaje aula doonen. Nu mott jie beschnieden loten, nu mott jie dit äten un dit nich äten. Un, okay, daut haud met Woakjen to doonen. Oba daut es daut selwje, wia nich vetruen, daut dee, waut daut Goode aunjefongen haft, dee woat daut foadich moaken. Un soo, Galata 3 Varsch 3, dee sajcht dit. Sent jie soo vedreit? Em Jeist ha jie aunjefongen un nu räakjen jie em Fleesch foadich to moaken? Dit, I mean, dit es soo kloa. Like, waut kunn noch kloara sennen aus dit? Jie wieren aul soo fein oppem Wajch. Wäa haft junt besebbet? Jun Gloowen wia aul soo fein, daut june Radunk bloos derch Jesus es. Un jie wieren aul soo fein oppem Wajch, daut jie sagen, doa es bloos Jesus aus de Rada. Oba nu well jie junt selfst staunthauft hoolen. Nu well jie met june Krauft junt staunthauft hoolen. Un waut fa eene Woarnunk haft Paulus nich fa dee? Soo, doa mott wie daut aunseenen, wan Gott daut Goode aunfangt, dan es uk bloos hee eensich emstaund daut foadich to moaken. Wuarom wudden wie ons entweschen en wada opp selfst aunfangen to vetruen? Oba ekj well nich bloos dee Varsch brucken. Ekj well een no dän aundren, no dän aundren brucken, daut daut to seenen es, dit es een Woakj von Gott. Un dit es een Woakj, waut hee aunfangt, un dit es uk een Woakj, waut hee foadich moakt. Daut kaun am kjeena wäaren, daut kaun am kjeena vehindren. Daut es hee, waut sikj dise Entscheidunk jemoakt haft, un wäa sent wie Ieedlieda, daut wie jleewen, wie kjennen soon aulmajchtjen Gott wäaren. Un soo, wan wie nu wudden no Filippa 2 gonen. Filippa 2, Varsch 12 un 13. Doa sajcht Jesus dit: "Soo, leewe Frind, aus ekj doa wia, jehorcht jie un deeden, waut ekj säd." Waut deeden see? Daut jleewen, waut Paulus prädicht. See jleewden. Un dan sajcht hee, nu doot uk soo wieda. Wiels Paulus prädicht an doa, daut äare Radunk eensich von Jesus Christus es. Un daut daut dän sien Woakj wia, daut dee äwahaupt jerat sent. Daut seenen wie aun Petrus. Aus hee de Bekjantnis, aus hee de Bekjantnis aufjeef, wäa Christus wia, daut sajcht Jesus am doa soo sea kloa, dit hast du nich von Menschen, dit haft mien himlischa Voda die jeopenboat. Soo, daut sajcht ons soo sea kloa. Een Mensch es nich emstaund, aun dän werkjlichen Christus to jleewen, wan hee nich de Openboarunk kjricht von Gott. Daut es de himlische Voda, waut ons daut openboaren deit. Un daut stemt doa met. Wan Jesus sajcht, kjeena kjemt no mie, buta de Voda trakjt dän. Dit es gaunz un goa von Gott. Kjeena kaun sikj puchen met dit, kjeena kaun groot räden, daut ekj mie een Dach en mie mol eene Entscheidunk funk, un nu well ekj no Gott komen. Dit hab wie nich von ons natieelichen Senn. Wiels ons natieelicha Senn moakt daut kjeen Senn. Daut Wuat vom Kjriez, ooda daut Evangelium, moakt ons kjeen Senn. Daut wia ons eene lauta Domheit. Un wan wie ons werkjlich wellen oprechtich priefen un trigjkjikjen no ons Läwen, wua wie wieren, moakt ons daut Evangelium Senn? Daut deit nich. Un ons natieelicha Senn moakt ons daut Evangelium nich mea aus lauta Domheit. Oba waut es passieet? Kjenn wie aundasch sajen aus Gott, dee jeef ons dise Openboarunk. Gott, dee wirkjt soo derch ons Läwen, daut, un dee openboat ons dit, daut wie dit opp eemol bloos seenen kjennen. Daut wia nich eene Entscheidunk, waut wie von ut ons selfst neemen. Daut wia nich, daut ekj een Dach bloos eefach mol en mie, von miene fleeschelje Natua utfunk, mol bloos mol Gott to sieekjen. Daut wia nich. Wiels wie seenen, daut aus Adam un Eva jesindicht hauden, see rannen nich no Gott un bekjanden daut. Daut wia groots aundasch. See vestuaken sikj von Gott. De natieelja Mensch, de en Sind jefollna Mensch, rant von Gott wajch, soo wiet aus hee kaun. Weet jie, woo sea een natieelja Mensch no Gott sieekjen deit? Krakjt soo sea aus een Vebräakja no Plietz sieekjen deit. Een Vebräakja, waut opp de List es, waut see aul no dän sieekjen doonen, dee well soo wiet auf von Plietzen bliewen aus hee kaun. Daut sent wie en ons natieelja Senn. Wie von ut ons selfst sieekjen nich dolla no Gott, aus een Vebräakja no Plietz sieekjen deit. Oba daut wia Gott, waut Adam Eva oppsocht. Nich see Gott oppsieekjen deit. Soo, doa woa wie lota noch, wan ons wäajen Tiet soo utrieekjen deit, dan woa wie lota doa noch met deepa nengonen. Oba hia nu, trigj no Filippa 2 Varsch 12, hee sajcht doa, kjikj mol, jie deeden dan aul, soo aus hee prädjen deed. Jo, dan wia jie doa aul wajch, dan wia jie doa met envestonen, sajcht hee, dan doot nu uk soo wieda. Un dan sajcht hee, schauft met Forcht un Zettren, daut jie seelich woaren. Waut wudd nu passieren, wan ekj nu hia opphia met läsen un neem disen Varsch ut dän Kontext doarut? Waut wudd ekj hia nu von moaken? Talt junt daut bloos mol äwa. Nu saul ekj met miene Krauft mie en Forchen un Zettren moaken. Un dan, met aule Jewault saul ekj mie irjentwaut seenen, woo somehow mie seenen, dit Forchen un Zettren seenen, ut mie rut to wräajlen. Daut es nich von waut daut hia rät. Wäajens daut es noch de 13. Varsch. Un dee lajcht ons dit ut, waut de 12. Varsch meent. Un daut sajcht es dit, wiels. Wäajens wan daut es dit jesajcht es, oba, ooda wiels, daut haft waut to bedieden, wäajens dan rät hee wieda von waut hee verhäa jerät haft. Hee sajcht, wiels Gott wirkjt en junt beides, daut Wellen uk daut foadich moaken, soo aus am daut jefelt. Wiels Gott deit dit. En aundre Wieed, aus Paulus aun de Efeesa sajcht, Paulus sien Jebäd wia daut, daut see muchten bejriepen kjennen, waut fa eene riesje Krauft Gott en ons wirkjen lat, dee waut wie jleewen doonen. Dit wia Paulus sien Jebäd. Daut see muchten dit bejriepen kjennen, dit es Gott siene riesje Krauft, waut en junt wirkjen deit. Dit es nich waut jie jedonen haben, dit es nich de Entscheidunk waut jie jenomen haben, dit es waut Gott jewirkjt haft. Oba dan jeit hee noch een bät wieda un dan sajcht hee, ekj wensch, jie kunnen daut seenen, woo groot de Krauft es. Dan sajcht hee, daut es deeselwje Jeist un de Krauft, dee hee brukt, om Jesus vom Doot opptowaken. Un dan nich mau bloos daut. Dan dän bie Gott, bie dän hechsten Ierenplauz jäwen, bie Gott de rajchte Haunt doa saten. Wiet äwa aule Himmels. En aundre Wieed, mie hieet sikj daut direkt soo, dit haft eene jratre Krauft jebrukt aus de gaunze Universum, jo. Sajcht hee, dee Krauft haft dee en junt jewirkjt. Wan wie dan nu trigjgonen no dise 12. Varsch, moakt ons daut nich Senn, daut hee sajcht, met Forcht un Zettren? Wan wie mol kjikjen dan, waut hee hia wudd met meenen, wiels Gott wirkjt en junt beides daut Wellen uk daut foadich moaken, oba wan wie dan bloos daut nich soo flach nämen, dan moakt ons daut nich soo sea väl Senn. Oba wan wie dan mol kjikjen dan, waut daut werkjlich jebrukt haft, om ons waut to brinjen, saul ons daut nich flatrich un zettrich moaken. Ekj hab mol een bät een tietlichet Biespel jebrukt. Un veleicht bodat daut nich. Veleicht vedroagen wie daut aula. Oba soo toom Biespel. Well wie sajen, wie sent utjeoamt. Wie sent utjelt. Un wie haben, like, un wie sent waut äwa de Uaren en Schult. Un wie weeten ons nich mea Rot. Un doa fält de Dokta. Un wie weeten nich, wua wie han sellen. Like, wie sent von aule Oaten wies bloos bedrekjt en eene Akj. Un wie weeten nich, wua wieda. Oba dan, Offerhofs, doaromm daut daut wäa jemoakt haft, doaromm daut wäa wudd jleewen, daut et noch mol een Stekj wudd jäwen, kjemt opp eemol een Foatich opp dän Hoff. Un dee Maun, waut ut de Foatich rutkrupt, dee kjemt aun un dee froacht eenen direkt eenen Nomen. Na jo, eena es dee. Dan sajcht hee, weetst du waut, daut doa un soo en de States, doa es een elra Maun, dee haft kjeenmol Kjinja jehaut, een sea rikja. Un dee haft sikj eefach die bloos mol jewält, sien Oafgoot opp die to vemehren. Un om daut du kaust wieda komen, om daut du kaust doahan komen, dien Oafgoot aunnämen, es hia eene Auntolinj, dan jeft Schreft een Scheck ut von 10 Millionen Dolla. Daut es daut, daut du kaust doahan komen, dien Oafgoot aunnämen. Saj mie mol, woo soon Mensch wudd flatrich woaren. Noch räd wie noch een bät von tietliche Dinja. Ekj jleew, dän wudd een Dokta fälen. Like, dit wudd soon Heil sennen fa dän. Dee wudd sikj nich selfst feelen kjennen. See, daut sent noch mau jiepaje, tietelje Dinja, waut een Mensch aul woat flatrich moaken. Un Paulus weet hia von waut hee hia räden deit. Dee rät hia von soo väl hechret. Dee rät hia von dise Radunk, waut kjeen Jelt kjeepen kunn, waut kjeen Aufgott opp de Welt jeit met to vejlikjen, haft hee junt jejäft. Eene riesje Krauft, waut sest kjeena jäwen kunn aus Gott. Daut haft hee, daut es waut Paulus hia meent, schauft met Forcht un Zetren. Daut es waut daut meent. Hee sajcht, wiels Gott wirkjt en junt beides daut Wellen uk daut foadich moaken. Na jo, dan wudden see sajen, na jo, oba du hast noch bloos twee Varsch ut Filippa jenomen. Woo kaust du daut soo doa trajchtstalen? Well, 1. Korinta 1 Varsch 8. Doa sajcht hee wada, es dit. Hee woat junt bat aum Enj staunthaft hoolen, daut jie aun dän Herrn Jesus Christus sienen Dach nich to beschuldjen sent. Hee woat. Dit Wuat hia, woat, es meamol aul vedreit worden. Un ekj hab, un daut deit mie leet to sajen, un daut sent, ekj hool dee aus Breeda doawäajen. Ekj saj daut nich, daut ekj nu well een Oppräajen moaken, oba ekj hab direkt jehieet. Un daut wia nich bloos von onse Kjoakj, daut sent uk aul von aundre Kjoakjen jewast, waut ekj soo dit jehieet hab. Dee doonen met Fliet dit eene Wuat vetuschen. Dee doonen doa eefach, wua daut sajcht, ekj woa, dee doonen dee ekj well tweschen saten. Un kjikj hia, woo jefäadlich daut kunn woaren. Dan moakt dise gaunze Varsch aul een aundren Senn. Dan kjenn wie dän aul sest wua nenstoppen. Dan kjenn wie dän aul gaunz un goa en eene aundre Schiffel nenstoppen. Oba hee sajcht, hee woat. Sajcht hee, hee woat uk bat aum Enj junt staunthaft hoolen. Wan wie noch nich een Troost finjen en dit, aun Jesus faust to bliewen, daut hee ons woat staunthaft hoolen, dan weet ekj nich. Okay, na jo, nu hab wie doa noch mau bloos dree Städen. Waut prooft die daut noch mau aules? Well, dan woa wie noch wieda gonen. Dan woa wie mol no Hebräa 12, Varsch 2 gonen. Dan woa wie mol kjikjen, waut Hebräa 12, Varsch 2 sajcht. Hee sajcht, well wie Jesus emma em Uag hoolen, dee dän Gloowen en ons aunjefongen haft un uk foadich moaken woat. Wan wie bloos dit Wuat woat, doa vetuschen fa well, hee dän Gloowen uk foadich moaken well, dan kjenn wie aul wada eene gaunz aundre Jeschicht von dit moaken. Oba no, hee sajcht, well wie Jesus em Uag hoolen, dee dän Gloowen en ons aunjefongen haft un uk foadich moaken woat. Jesus haud kunt Fräd han, oba hee neem daut Lieden aum Kjriez opp sikj, un de Schaund, soo aus wan et nuscht wia, un haft sikj aun de rajchte Sied von Gott sienen Troon jesat. Aus hee sajcht, aus hee oppstunt, hee säd to siene Jinja, de baste Norecht, waut ekj junt jemols woa jäwen, es, mie es aul de Macht äwajäft em Himmel un opp de Ieed. Like, ekj ieejne dit nu aula. Hab wie de Jeschicht von, ekj saj, daut es eene Jeschicht, de Openboarunk 5, wua Johanes sitt, dee waut opp dän Troon saut, dee haft een Buak en de rajchte Haunt. Un doa es kjeena jefungen, em Himmel un opp de Ieed, waut emstaund es, daut Buak to nämen un doabennen to läsen. Un dan kjeem eemol dise Froag jestalt: Waut es daut Buak? Waut bediet daut? Wua wiest daut han? Daut es met säwen Säajels veschloten. Un to dee Tiet es menschlichet Vestentnis wia disen Wajch. Wan een Oafgoot äwarieekjt wort, daut wia toojeschloten, daut wia met Säajels veschloten. Un doa haud bloos dee daut Rajcht, de Säajels to bräakjen un optomoaken un seenen, waut doa en daut Oafgoot bennen wia, waut en dän Titel bennen wia, aus dee Oaw, dee waut daut kjrieech. De Oaw, waut must dee han? Dee must een Jeburtsrajcht doatoo han. Dee must to de Famielje jehieren. Dee must een Rajcht han doatoo. Doa kunn nich irjent een Framda bloos komen un wellen bloos mol jrod bloos von onjefäa oawen. Daut must mol bloos dee, wäa een Rajcht haud, un wie weeten daut aul, wäa daut es. Un daut stunden onse Metbreeda en aundre Kjoakjen, dee stunden, dee säden uk Amen doatoo. Jesus es de eensje rajchte Oaw doatoo. Oba woo see wie dän Jesus nu aun? Well wie dän em Uag hoolen, sajcht hee hia. See wie dän soo aun, aus dee sett bie Gott de rajchte Haunt un dee haft aule Macht em Himmel un opp de Ieed. Un weet jie, woo wie dän siene Macht vespotten doonen, meist krakjt? Wan wie daut nu disen Wajch dreien. Na, Jesus wudd die soo jieren raden, oba wan du nich hanjefst, dan kaun dee nich. Wua es dän siene aule Macht jebläwen? Dee Froag mott wie ons stalen. Wua es Jesus siene Macht jebläwen, wan hee ieescht eemol waut nich kaun? See, dan rannen wie ons en Trubbel nenn. Un hee säd am wia aule Macht äwajäft un doa lot ekj nich von auf. Un mie freit daut, daut hee aule Macht haft, wiels kjikj aul, wan de Soton aule Macht haud. Sull ons dit nich oppfreschen, nu eefach bloos derch dit wellen Gott aula lowen? Wiels wan wie beschuldicht woaren, eemol jerat, emma jerat, soo sajen dee daut, un ekj finj, dee wia nich mol en de Bibel, soo steit. Wäa eemol jerat es, es emma jerat. Soone Wieed finj ekj nich en de Bibel, ons woat oba soo beschuldicht, soo aus wan wie daut dän Wajch rutbrinjen. Nu, wie brinjen daut nich dän Wajch rut. Woo wie daut rutbrinjen es, dee, wäa daut Goode aunjefongen haft, dee woat daut foadich moaken. Daut es waut wie rutbrinjen. Un soo, wan du dan wada doch nich staunthauft blifst, wan du dan doch wada von Gott wajchjeist, kjenn wie dan sajen, Gott haft doa een Goodet haud aunjefongen, oba hee es nich emstaund jewast, daut foadich to moaken? Gott, väle wellen Gott dän Wajch lastalich beschuldjen. Nu, wan wie bloos mol trigjkjikjen, waut Moses sien Jebäd wia. Doa soo aus Gott säd to Moses, wan wie weeten, daut Gott haud aul eemol un wada un wada un wada mol Jeduld jehaut met daut Volkj Israel, un dee haud hee aul lang sullt vestieren, oba dee deed doch nich. Emma wada faulen see von Gott auf, emma wada grunzen see, emma wada jleewen see nich. Buenos días, primo. Pásale. Un soo, emma wada seenen wie daut, daut Volkj Israel haud sea jenuach jesindicht, daut Gott an doa oppe Städ haud kunt veuadeelen. Daut an doa oppe Städ an kunt auflauschen. Un hee säd uk to Moses: Moses, Gott sitt. Lot mien Oaja äwa daut gaunze Volkj komen, un dan woa ekj die een grootet Volkj moaken. Un dan felt Moses doa lang ver Gott han un dan prachat hee fa daut Volkj Israel un sajcht hee: Gott, waut west du dan fa dien grooten Nomen doonen? Dan woaren de Velkja sajen, du best doch nich emstaund jewast, daut Volkj en äa Launt nentobrinjen. Weet jie waut, Moses sajcht nich mol, hab Metleet met dit Volkj. Dee bät aul nich mol om daut Volkj Israel. Dän es et nu aul bloos om to doonen: Gott, waut west du dan fa dien grooten Nomen doonen? Dan woat et soo luten, du hast daut doch nich kunt. Un weet jie waut, dan lat Gott met sien Oaja no. Un boolt lat hee wada met sien Oaja no. Un boolt lat hee wada met sien Oaja no. Un wie woaren en Tiet haben nich doa kjennen gonen, oba Hesekiel 20 es een gaunzet Kapitel von daut. Woo Gott doa en Ägipten aul jenuach Uasoak haud, om daut Volkj Israel äare Strof jäwen, waut see sikj vedeent hauden. Oba hee veschoond dee wäajen sien heiljen Nomen. Hee besach sikj selfst. Un dan doa soo en de Wiest, wua hee an aul haud daut Jesaz jejäft. Wia aul wada jenuach Uasoak, daut Gott an haud sullt daut jäwen, waut see sikj vedeent hauden. Oba hee veschoond dee wäajen sien heiljen Nomen. Emma wada un emma wada seenen wie daut, daut Gott de Uasoak, wuarom hee daut Volkj veschoond, daut wia hee selfst. Hee selfst wia de Uasoak, wuarom hee Jnod bewiesen deed. Un soo, wan wie hia nu kjikjen doonen, hia wua daut sajcht: Well wie Jesus emma em Uag hoolen, dee dän Gloowen en ons aunjefongen haft un uk foadich moaken woat. Wan wie dit nu nich jleewen, dan sent wie krakjt soo aus daut Volkj Israel. See sagen daut aul, Gott haud an rutjebrocht. See sagen aul, daut Gott haud an derch daut Mäa jefieet, waut onmäajlich wia. Oba see hauden soon kjlienen Gloowen, aus Gott daut uk wudd foadich moaken. Daut wia äa Ongloowen. Soo, un wan wie nu de Schreft vedreien un sajen, wie kjennen daut nich weeten, aus Gott ons woat staunthauft hoolen, dan sent wie krakjt soo aus daut Volkj Israel, wie jleewen nich, daut Gott dit woat foadich moaken. Un gaunz besonda, wan wie daut nu wudden soo dreien, soo aus wie sellen daut nu met onse ieejne Krauft. Wan dit nu opp eemol soo es, na jo, Gott, dee rat ons, dee haft ons nu en disen Staunt nenjesat, wie sent nu jerat, oba dan lat ons wada toch. Nu sell wie daut äwajenn, sell wie selfst gonen. Weet jie waut, dan sent wie soo veloaren, aus wie verhäa wieren un wan nich noch ea. Daut es waut Petrus sajcht, doa well wie lota een bät nenkjikjen. Wiels ekj well beid Sieden beseenen. Ekj well nich mie de favorite Varschen ut de Schreft rutläsen, soo aus dit pausst mie, soo jleich ekj daut to jleewen, dan foadich. No, ekj well beid Sieden, un soo aus ekj aul meamol jesajcht hab. Ekj näm de Bibel von de ieeschte Varsch aun, waut en Moses jeschräwen es, bat de latste Varsch en de Openboarunk. Daut es fa mie Gott sien Wuat. Un ekj kaun mie kjeene Varsch ut dän Stich brinjen. Dee sent doa aula. Un ekj mott dit eene Jand kloa haben, doa es kjeene Varsch, waut sikj wadasprakjt met de aundre. Wan sikj mie daut soo hieet, dise eene Varsch rät soo un de aundre Varsch rät aundasch un daut wadasprakjt sikj, daut licht nich aun de Bibel, daut licht aun mie. Doa es irjentwaut, waut ekj doa nich rajcht vestonen kaun. Un dan mott ekj Buss doaräwa doonen, dan mott ekj Gott ne Weisheit froagen un Gott sajen: Wies mie, woo meenst du daut hia? Un wan wie daut dän Wajch ieescht aunfangen to doonen, dan fangt de Bibel mol gaunz aun toop to paussen. Ekj hab leida met Menschen jerät, aul lang ea ekj verheft em Lieedeenst wia. Un dee säd mie daut jlikj em Jesecht. Dee säd: "No, hombre, wäa kaun noch de Bibel läsen?" Soo jreslich soo aus dee sikj wadasproak. Like, jo, ekj weet doch, dee läwen gaunz em Diestren. Daut meent, dee sent gaunz em Diestren. Dee haben nich mol noch dit beste Woarheit, daut wie kjennen weeten, daut wie jerat sent. Un onse Breeda, met dee waut wie nu nich toopschaufen kjennen, dee haben von sest nich soo väl, dee kjennen daut weeten, daut see jerat sent. Bloos leida kjennen see daut nu noch nich weeten, daut Gott an woat staundhaft hoolen. Un daut es de Stoop, ea ooda lota woat Gott doa eene Openboarunk jäwen, see haben jenuach Bootschoften jehieet, see haben jenuach Woarheiten jehieet, daut ea ooda lota kaun Gott daut doa krakjt soo goot werkjen, aus wie doa jebläwen sent ooda nich. Soo daut es nich von ons aufhenjich, daut es nich doavon aufhenjich, daut wie daut Rajchte doa jedonen haben, daut es doavon aufhenjich, waut Gott met sienen Jeist doa werkjen woat. Un woo werkjt Gott met sienen Jeist? Wie derwen bloos no Hesekiel 36 gonen. Gott es daut, wäa dit aula deit. Gott, Hesekiel 36, Varsch 24, waut hee sajcht: "Ekj woa reinet Wota äwa junt spretzen, soo daut jie rein woaren." Hee sajcht nich: "Ekj well", wan jie daut loten. Hee sajcht: "Ekj woa." Wan Gott jesajcht haft: "Ekj woa", saj mie, wäa kaun de Haunt utstrakjen un dän wäaren? Kjeena. Kjeena es groot jenuach, nich aule Menschen toop opp de Welt. Hee sajcht: "Ekj woa reinet Wota äwa junt spretzen, soo daut jie rein woaren. Ekj woa junt von aul daut, waut junt onrein moakt, un von aul june Jetta rein moaken. Un ekj woa junt een nieet Hoat jäwen, un eenen nieen Jeist en junt saten. Ekj woa daut steenane Hoat ut junen Kjarpa rutrieten un junt een fleeschnet Hoat jäwen." Een fleeschnet Hoat, daut es een Hoat, waut doa wäakjlich es, waut doa leicht, wie wudden motten sajen, waut doa empfindlich jeworden es to Sind. "Ekj woa mienen Jeist en junt jäwen, un woa soone Lied von junt moaken, dee miene Jeboten hoolen un miene Schreften biebehoolen un doano läwen." Sajcht Gott: "Ekj woa daut doonen." See, Selfstvetruen, ooda Vetruen opp selfst haben, es een sea, sea jefäadlichet Dinkj. See jleewen, see motten dit selfst. Daut kjenn jie goanich. Weet jie, waut wie dan haben, wan wie jleewen, dit selfst to doonen? Dan hab wie disen Kameel en daut Notluak, un dan well wie dän Kameel doa seenen, derch daut Notluak to promlen. Un woo väl hab wie daut aul jeprooft to doonen? Un wie motten ons Kopp doaropp henjen, daut trurich to fangen, wiels wie haben daut nich vebrocht. Un dan sajcht Gott: "Ekj woa." Soo. Aul de Schreft, dee backt ons opp, waut wie aul jrods jeläst haben. Hee fangt daut goode Woakj aun un hee moakt daut goode Woakj foadich. Kjeen Mensch es emstaund dit to doonen. Soone riesje Krauft aus daut jebrukt haft, Jesus vom Doot oppwakjen un bie Gott to rajchte Haunt saten, deeselwje Krauft, sajcht hee, haft hee jebrukt, toom daut wie äwahaupt jleewen doonen. Dan saj mie mol, woo kaun dit von Menschen komen, daut wie äwahaupt jleewen doonen? Woo kaun een Mensch daut en sikj jefungen haben? Daut hee opp eemol een Dach bloos eene Entscheidunk neem, ekj well mol fa Gott läwen. Doa haft kjeen Mensch jemols kunt von siene fleeschelje Natua ut nie nich soont doonen. Daut hab wie äwa un äwa jeseenen en de Schreft. De natieelja Mensch venemt nuscht von Gott sien Jeist. Daut hab wie äwen ieescht eemol en de School en Katechismus jelieet. De natieelja Mensch, dee venemt nuscht von Gott sien Jeist. Dee sitt daut nich, daut Gott to ferchten es, dee sitt daut nich, wäa Gott es. Un meamol wudd wie motten sajen, een natieelja Mensch haft sikj selfst un Gott toopjeschustat. Doa hab wie nich Tiet, doa no hangonen, oba Jesaja, es de 46, rät doa soo sea kloa von, woo een Mensch noch emstaund es, sikj selfst un Gott tooptoschustren, un sien ieejnet Goot denkjen. Un soo, un von de Menschheit aufjeseenen, wia doa kjeen Wajch, daut doa kjeena, daut doa een eensja haud sullt äwahaupt jerat sennen. Oba daut wia Gott siene Entscheidunk, soo aus hee sikj Adam un Eva oppsach aul fuaz, wia daut Gott siene Entscheidunk, daut hee uk wada soo daut wudd doonen. Hee vesprakj eene Radunk, hee vesprakj, daut hee wudd sienen Nomen groot moaken doaderch. Un wie seenen daut en Openboarunk 7, Varsch 9, eene Häad von ut aule Raussen, Volkj, Stam un Sproaken, waut kjeena talen kunn, dee sent doa wada aunjetrocken. Dank sie Gott, daut hee daut soo jedonen haft. Wiels wäa wudd doa sennen? Wäa wudd doa derwen wada aunjetrocken sennen, wan daut nich Gott wia, waut dit aunjefongen haft? Un soo, wie seenen daut hia soo en Hesekiel 11. Daut backt ons wada opp. Hesekiel 11, hee sajcht doa: "Un ekj woa an een eenkjantjet Hoat un eenen nieen Jeist jäwen. Ekj woa daut steenane Hoat von am wajchnämen un een fleeschnet Hoat jäwen. Un dan woaren see no miene Väaschreften läwen un miene Jesazen hoolen un jehuarsom sennen. Un see woaren mien Volkj sennen, un ekj woa äa Gott sennen. Oba dee, dee em Hoat wieda daut Beese doonen un dän aufscheilichen Jettadeenst biebehoolen, woaren daut opp äaren Kopp trigjkjrieen, waut see jedonen haben. Dit sajcht Gott, de Herr. Aulsoo hia seenen wie daut wada. Daut wia Gott, waut daut steenane Hoat rutnemt, daut wia Gott, waut en dän Mensch wirkjt un sajcht, un dan es daut ieescht noch mol mäajlich, daut wie kjennen soo läwen, soo aus Gott daut velangt. Dan es daut ieescht noch mol mäajlich, daut wie kjennen siene Jeboten hoolen. Kjeena kaun de 10 Jeboten hoolen. Daut haft noch kjeenmol nich wäa. Kjeenmol. Wie sellen Gott leewen von gaunzem Hoat un met aules, waut wie haben. Saj mie mol, wäa es daut nojekomen? Mott wie ons nich äwen froagen, wan wie aul een fleeschnet Hoat jekjräajen haben, aul een nieen Jeist, daut wie daut äwen dan enstonen? Saj wie doamet, wie doonen Gott nich leewen? Gaunz jeneiw. Gaunz jeneiw leew wie Gott, oba leew wie dän, soo aus hee sull jeleeft sennen? Wan wie kjikjen, wäa Gott es, dan seenen wie, daut wie komen doa noch jrintlich sea kort. Wan een Mensch aules jedonen haft, waut hee haft, un dee haft aules en sikj toopjeroopt, waut emma dee kaun, dee haft dan noch nich dän Schauten bejräpen von wäa Gott es, uk dän nich soo jeleeft. Haft noch nich mol soo jeleeft, nich mol, daut es nich mol aunjefongen, dän to leewen. Daut es wuarom Johanes sajcht, daut wia nich onse Leew fa Gott, oba daut wia Gott siene Leew fa ons. Doa seenen wie daut, daut wia nich, daut wie ons een Dach kunnen eefach bloos mol en ons waut Goodet finjen un dan doawäajen wia Gott ons jnädich. No, daut wia groots aundasch. Daut wia, Gott besach sikj selfst, un wäa hee selfst es von siene Natua ut, wiels hee sajcht, hee es Leew, wäld hee sikj wäm to leewen, wäm nich mol jinkj to leewen. Wie sent von de Onleewboare. Waut haud wie opptowiesen, daut Gott ons goot wia? Waut haud wie opptowiesen, daut Gott ons sull leewen? Groots daut Jäajendeel. Un soo seenen wie daut en Hesekiel 20, un ekj wudd junt eent toroden, wan jie owens Tiet haben, studieet junt dän Kapitel mol gaunz un goa äwa. De Uasoak, wuarom hee daut Volkj leewen deed, wia nich wiels daut Volkj haud Goodet opptowiesen. Oba hia en Hesekiel 20, hia seenen wie daut wada, woo Hesekiel sajcht, woo Gott räden deed derch Hesekiel. Hee sajcht: "Un wan ekj junt en daut Launt Israel nenbrinj, daut Launt, waut ekj june Vodasch kloa vesproaken hab, woa jie seenen, daut ekj de Herr sie." Soo hauden see sikj daut vedeent, doa en dit Launt nenn to komen? No. See hauden sikj groots daut Jäajendeel vedeent. Hee sajcht: "Doa woat junt daut groot woaren, woo onrein jie junt jemoakt haben, un met soo aus jie jeläft haben, un met daut, waut jie jedonen haben. Un junt woaren aul dee beese Dinja väl to groff sennen, daut jie dee jedonen haben." Hee sajcht, Gott sajcht: "Wan ekj dit ieescht woa doonen, dan woat junt daut väl to groff sennen, soo aus jie jeläft haben." Soo, nu woa wie ons dise Froag stalen. Wanea deit een Mensch Buße? Wan Gott ieescht aun de Oabeit es, wan Gott ieescht es aun de Oabeit jewast bie de Persoon un haft sikj jewäsen, woo goot hee es, woo väl Leew hee fa de Persoon haft, un haft met sienen Jeist en de Persoon jewirkjt? Ooda deit een Mensch eemol eefach bloos eemol Buße un dan kjemt Gott un jrept aun? Woo es dit nu? Woo es ieescht? De Schreft sajcht, hee deit ieescht. De Schreft sajcht, Gott moakt dän Aunfank. Gott es daut, wäa daut wirkjen deit. Gott es dee, dee jeft ons daut Jäajendeel, waut wie ons vedeent haben. Wie hauden ons vedeent, veloaren to gonen, oba dan daut Velorne schmeet hee opp sienen eejnen Sän. Un dan kjricht hee de Strof en onse Städ. Un dan ons jeft hee daut Jäajendeel, ons jeft hee daut, waut Jesus sikj vedeent haft. Siene Jerajchtichkjeit. Dee woat ons nu nojeräakjent. Un wan wie dee Leew feelen doonen, woo Gott ons ieescht jeleeft haft, mott ieescht dan kjenn wie aunfangen trigj to leewen. Soo, waut kjemt nu ieescht? Ieescht kjemt Gott. Wiels wan wie dän Aunfank moaken, dan es Gott nich mea daut A un daut O. Hab jie doa mol äwa jedocht? Hee sajcht to Johanes en de Openboarunk: "Ekj sie daut A un daut O." Daut meent de Aunfank un daut Enj. Daut sent de ieeschte un de latste Lata von daut jriechische Alphabet. Hee es de A un daut O. Wie kjennen Gott nich opphieren met danken doafäa, Gott, daut du dise Entscheidunk fa die jenomen hast, daut du dit wist. Gott, like, wan daut von mie aufhenjich jewast wia, wanea wudd daut waut jedonen haben? Soo sull wie ons froagen. Un ekj froag mie werkjlich, es daut. Ekj mott eefach en Jebäd ver Gott es dit komen. Gott, wan du haudst jewacht, bat ekj ieescht eene Entscheidunk neem. Gott, wan du haudst soo lang jewacht, bat ekj ieescht mol no die kjeem, Gott, dan haudst du mie never durft jnädich sennen. Oba ekj dank die, Gott, daut du en die fungst, daut du mie wust raden un doonen, waut ekj mie vedeent haud. Doawäajen traft Gott aule Ea. Oba wan wie jleewen, wie haben ieescht waut jedonen, wie haben, Gott woat oprechtich sennen. Wan doa wudd een Menschenstaum jewast sennen, dan wudd, saj wie, daut es en Hiob 40. Wan doa wudd een Mensch emstaund jewast sennen, sikj selfst to raden, dan sajcht Gott, dan woa ekj soogoa ekj die de Aunerkjanunk jäwen, sajcht hee to Hiob. Dan sajcht Gott, dan woa noch mau rajcht ekj die de Aunerkjanunk jäwen. Un wie weeten, daut Gott darf ons kjeene Aunerkjanunk jäwen. Dee darf ons kjeen Premio jäwen doafäa, wäajens ons traft kjeene Aunerkjanunk. Wan wie jerat sent, wan wie dise Woarheit haben kjanen jelieet, daut es eensich wäajens Gott haft ons dee jeopenboat. Un doa kjenn wie nu opp Stekj nich von aufloten, buta de Bibel fangt opp eemol aundasch aun to räden. Buta wie räden opp, waut een Wuat von de Bibel wudd wie motten haben. Like, noch mau rajcht de Jehova Zeijen äare Bibel, sent doa wesse Städen, wua de Jehova Zeijen nich jleichen, daut daut doa bennen es. Wie daut, daut es gaunz faulsch. Oba doano seenen wie daut. Daut es Gott bie de Aunfank, un Gott moakt daut foadich. Oba, nu, toom daut wie kjennen bejriepen, woo doot en onse Sind wie wieren. Woo jeistlich doot wie wieren. Wie woaren mol en Hesekiel 37 gonen. Un en dise Jeschicht hab wie aul meamol äwajegonen. En Bootschoften weet ekj nich, aus ekj dee mol jeprädicht hab. Oba soo opp Bibelstunden un Unjahoolunk hab wie meamol doavon jerät. Un nu weet ekj aul, ekj hab doch. Doa sent Bootschoften, wua ekj dit mank jehaut hab. Un wan wie hia mol kjikjen, waut et hia sajcht, wua Hesekiel dit sajcht, hee sajcht, en Varsch 1 sajcht hee: "Ekj feeld de Krauft vom Harn opp mie komen. Un hee brocht mie derch dän Harn sien Jeist rut un stald mie medden en een flakjet Tol. Un aulewäajen en daut Tol lagen Knoakes. Un hee wees mie doa aulewäajen rom, un doa wieren sea väl Knoakes en daut Tol, un dee wieren gaunz drieech." Gaunz drieeje Knoakes, dee sent doot. Like, woo väl Läwen es en een drieejen Knoaken? Daut es bloos doot. Hee sajcht, un hee säd to mie: "Horch eemol, Menschensän, kjennen dise Knoakes noch wada läwen?" Un ekj säd to am: "Herr, daut weetst bloos du." Soo, dise Froag, waut Gott Hesekiel hia stalen deed, es: Woo mäajlich sitt die daut, daut dise Knoakes noch mol wada läwen woaren? Woo mäajlich es daut, daut dise Knoakes woaren oppstonen un sikj selfst halpen? No miene Ausecht no, soo aus Hesekiel daut hia jeit, doa blift am daut stonen. Sajcht de Herr, daut weetst bloos du. Hee deit hia tweeslei. Hee deit nich verop rannen un soo talen, okay, ekj sie Gott sien Haus, ooda woa wie dän mol läwendich moaken. Un hee deit uk nich Gott beduaren un sajen: "Gott, daut es nich mol mäajlich." Like, hee sajcht bloos: "Gott, daut weetst du." Like, wan dise läwen wudden, wäa sest kaun daut aus du? Daut see wie von Hesekiel. Dee Aunerkjanunk jeft hee Gott doa. Wuarom kunn Hesekiel Gott dise Aunerkjanunk jäwen? Well, dan mott wie dän ieeschten Kapitel läsen, dan weet wie wuarom. Hee haud eene Ausecht jekjräajen, wäa Gott es. Hee haud disen grootoatjen Gott, soo aus wie daut en Kapitel 1 finjen, wua hee, wan hee dise Openboarunk kjrieech von Gott, wan Gott sikj am openboaren deed, dan foll hee han opp sien Jesecht. Veleicht wudd wie kjennen sajen, soo aus wan hee doot wia. Waut Äwasatunk sajen, daut es doot. Oba anyway, Hesekiel woat hia nu dise Froag jestalt. Kjikj mol, dise doodje Knoakes. Es doa äwahaupt een Wajch, daut dee jemols noch mol wada woaren läwen? Un waut sajcht Gott dan? Un hee säd to mie: "Profezei eemol äwa dise Knoakes un saj to an: Jie vedreijde Knoakes, horcht no waut de Herr sajcht. Dit es waut Gott de Herr sajcht, dit es waut Gott de Herr to dise Knoakes sajcht. Horcht eemol. Ekj woa wada dän Odem en junt nenbrinjen, daut jie wada woaren läwendich sennen. Ekj woa Sänen aun junt naunmoaken un Fleesch loten opp junt wausen. Ekj woa junt met Hut betrakjen un junt dän Odem jäwen, soo daut jie läwen woaren. Un jie woaren weeten, daut ekj de Herr sie." Un ekj räd, soo aus mie daut oppjejäft wort. Un weetst, dan hieed ekj, un daut klaupad rajcht, soo aus de Knoakes eena aum aundren toopkjeemen. Un aus ekj doa soo kjikj, sach ekj, daut doa Sänen un Fleesch aun de naun kjeemen un daut dee met Hut betrocken worden, doa wia oba noch kjeen Odem en am. Un de Herr, un hee säd to mie: Räd to dän Odem. Räd, du Menschensän, un saj to dän Odem: Dit es waut Gott de Herr sajcht: Odem, komm häa von de vea Wind un pust opp dise Doodes, soo daut see wada läwendich sent. Ekj räd soo aus hee mie väasäd, un dan kjeem de Odem opp an, un see kjrieejen wada Läwen, un see stunden opp, un doa wia eene groote Häad Menschen. Soo, nu woa wie dit mol von twee Sieden han beseenen. Wie weeten daut, soo aus Paulus to de Efeesa sajcht, jie wieren en june Sind jeistlich doot. Woo doot? Well, hia kjenn wie daut seenen, woo doot. Oh, soo doot aus vedrieeje Knoakes doot sent. Soo aus een vedrieeja Knoaken sikj selfst nich halpen kaun, soo kjenn wie ons jeistlich nich halpen. Ons es de Froag jestalt worden: Oba woo kaun een dooda Mensch jäajen Gott sennen? Daut sajcht jeistlich doot. Horcht mol, waut daut doa sajcht. Jeistlich doot. Wie kjennen nuscht doonen jeistlich. Daut moakt ons kjeen Senn. Wie jriepen daut nich. Daut es aules, daut es jeistlich doot. Soo doot aus een drieeja Knoaken doot es, soo jeistlich doot wia wie. Aules waut wie hauden, wan wie läwen, dan wie läwen bloos noch em Fleesch. Un de fleeschelje Natua es fientlich jäajen Gott. Daut seenen wie aulewäajen enne Schreft. Dee sent Hauss äwa Gott. Soo, wan et nu von Menschen aufhenjich es, daut Menschen daut sellen en sikj finjen, daut dee mol sellen bewäajen, see sellen oppstonen, see sellen Buße doonen, see sellen daut mol aunerkjanen, daut see doot sent, mie fält Help, dan bliewen dee doa lijen. Wan et von de Knoakes aufhenjich jewast wia, daut dee ieescht sullen oppstonen, daut dee ieescht sullen läwen, un dan wudd Gott an raden, dan wieren see kjeenmol toom Läwen jekomen. Un dit es de Jefoa. Un daut hab ekj meamol soo jesajcht, un ekj woa mie daut nich, om daut fresch sajen. Menschen, waut Selfstvetruen han, Menschen, waut eene Lia han, daut wie daut selfst kjennen. Un dee muchten dan meamol Dinja aunstalen, om de Menschen soo un soo oppräajen, daut see dan nu jleewen, nu haft Gott jewirkjt. Weet jie, waut daut es? Daut es bloos, waut Menschen jedonen han. Un daut es bie jlikj soo steit. Wan Hesekiel, wan wie nu mol trigj no Hesekiel gonen, wan Hesekiel nu menschlich jesonnen jewast wia, wan hee nu jejleeft haud, doa wia noch een Wajch, daut een Mensch kunn dise Knoakes halpen em Läwen brinjen, dan wudd daut soo dit passieet sennen. Soo froo aus Gott Hesekiel dise doodje Knoakes doa wiesen deed un säd, kaun dee noch mol wada läwen, daut Hesekiel wudd jesajcht han, säd: "Oh jo, ekj en Gott, like, wan dee mie waut halpen, dan jo." Un dan wudd hee rannen, dan wudd hee de Knoakes toopläsen, dan wudd hee met een grooten Oam voll Knoakes aunkomen, dan wudd hee de Drot han, dan wudd hee de Knoakes doa toop dreien, dan wudd hee dee doa hanstalen, dan wudd hee sajen: "Jo, daut fangt aul aun een Mensch to loten, nich?" Jo, oba daut sent doodje Knoakes met Drot toopjedreit. That's it. Daut es daut baste, waut wie Menschen doonen kjennen. Daut es, woo väl daut aunhelt, wan wie ieescht sellen waut Goodet doonen, dan woat Gott ons raden. Doodje Knoakes met Drot toopjedreit. Daut es aules, waut wie sent, wan daut von ons selfst rutkjemt. Oba wie han wada disen scheenen Vetruen. Gott muak dän Aunfank. Gott muak daut Läwen. Hee wia daut. Ekj meen, woo kjenn wie dit nich seenen? Like, hee sajcht, daut Goode, waut hee aunjefongen haft, daut woat hee foadich moaken. Hee sajcht, hee es daut, waut dise Entscheidunk neem. Un weet jie waut, oh jo, hee de Welt en Grunt leet, haud hee dit aul foadich, waut hee wull. Like, woo kjenn wie Gott utbätren? Woo sull wie nich Vetruen han opp disen Gott? Wie woaren noch äwa eene Wajch beschuldicht, mau mol, waut es dit jesajcht? See sajen, wie jleewen, wie sent eemol jerat, emma jerat. Un nu kjenn wie doonen, waut wie wellen. Daut stemt nich. Gott haft ons wel jeendat. Wan Paulus sajcht, waut sell wie dan bie een Sindjen bliewen, daut de Jnod jrata woat? Un sajcht hee, no, woo kaun et? Woo es daut mäajlich? Ekj sie jedoot fa de Sind. Mie es waut passieet. Mien Hoat es jeendat. Mien Well es jechanged. Dän Gott, waut ekj ieescht nich leewen kunn, dän leew ekj, like, komm, woo wudd ekj, like, ekj kaun doa nich, miene Natua es jeendat, mie äakjelt de Sind. Ekj kaun doa nich wieda bennen läwen. Daut es nich mol mäajlich. Un wan du wada sajchst, ekj sie jerat un dee läft krakjt soo en Sind wieda, daut es nuscht waut en däm passieet, dan woa wie kjeenmol jleewen, daut dee jerat es. Dan woa wie kjeenmol, kjeenmol, kjeenmol jleewen, daut Gott haft waut een Woakj en dän aunjefongen. Wiels wan Gott een Woakj aunjefongen haft, es hee stoakj jenuach, dän uk endren. Un doawäajen froag ekj fa väle Menschen äare Radunk. Ekj stal dee werkjlich opp de Proow. Krakjt soo aus Paulus daut deed, unjasieekjt, aus dee werkjlich em Gloowen sent. Unjasieekjt. Daut 2. Korinta 13 sajcht. Un dit haft sea väl Menschen jestieet. En de Bootschoft von 2. Korinta 13 haft de Menschen jestieet. Wan hee dit sajcht, 2. Korinta 13, Varsch 5, hee sajcht: "Unjasieekjt junt selfst, auf jie em Gloowen stonen. Prooft daut selfst ut. Weet jie daut nich selfst, daut Jesus Christus en junt es? Wiels wan nich, dan ha jie vesajcht." Un dit es waut Paulus aun denkjen haft. Prooft junt mol selfst ut. Von wua kjemt june Radunk häa? Es dit Christus, waut en junt werkjen deit? Wiels wan daut nich dee es, dan sie jie woamäajlich noch kjeenmol em Gloowen jewast. Dan es daut noch nie nich von Gott jewast. Wiels wan dee deit, dan es doa een Unjascheet to seenen. Dee deit de Dinja nich haulf. Soo, wie seenen daut äwa aule Oat un Wies, daut Gott es dee, wäa aunfangen deit. Oba dan kaun sikj daut veleicht eemol soo hieren, wie nämen bloos eene Sied. Dan kaun sikj daut soo hieren, aus dee, wie nämen bloos eene Sied un daut es kjeene Wajch, daut wie de Radunk velieren kjennen, wiels wan wie Gott siene Kjinja sent, dan helt hee ons. De Radunk kjenn wie nich velieren, oba dan mott wie daut kloa haben, waut es de werkjliche Radunk von Gott? De werkjliche Radunk von Gott es nich eene Entscheidunk, waut wie eemol een Dach jenomen haben. De werkjliche Radunk es nich soont, waut wie doonen. De werkjliche Radunk es soont, waut to ons passieet. See, moakt daut kloa. Ons woat doa waut, wua wie nich eene Kontroll äwa haben. Daut steenane Hoat rut un ons een fleeschnet Hoat jäwen, deed nich wie. Daut deed Gott. Un ver däm, daut een Mensch daut steenane Hoat rutjeräten woat, kaun dee Gott jefaulen. Soo aus Reema 8 sajcht, Reema 8, Varsch 7. Hee sajcht, wäa fleeschlich jesonnen es, un dit, wan daut hia sajcht fleeschlich jesonnen, dan mott wie emma met no ons wiesen, no onse Macht, no onse Krauft. Daut es waut daut meent, fleeschlich. Daut es, wan ekj daut met miene Krauft well. Hee sajcht, wäa fleeschlich jesonnen es, wäa fleeschlich jesonnen es, dee es fientlich jäajen Gott, wiels daut Fleesch nich Gott unjadon es, uk nich kaun, wan daut noch well. Dit es nich mäajlich. Ieeschtens, Mensch haft nich dän Well, oba wuarom saul daut jeef soon Wunda, dee well aul? Daut kaun nich. Die mott waut jratret passieren aus dien Fleesch es Krauft. Un weet jie mau, waut ekj dit bewiesen kaun, daut ons waut jratret fält, toom aun, aus ons selfst, toom waut en Staunt aufhoolen? Daut es dit, wan wie opp de Proow jestalt woaren. Wan wie een Dach, doa licht aul de Klotz, un de Akjs, dee licht reed, wua ons saul dän Kopp aufjehakt, wäajen ons Gloowen. Un dan doo wie noch staunthaft bliewen bat aum Enj, dan woat ons eene jratre Krauft fälen aus onse ieejne. Wiels wan wie daut en dän Moment met onse ieejne Krauft sellen doonen, staunthaft bliewen, dan woa wie doa vesajen. Doawäajen kjenn wie nich opp ons selfst vetruen, doawäajen kjenn wie nich mol jleewen, daut wie daut Goode haben aunjefongen en ons un noch sea väl weinja daut Goode emstaund sent foadich to moaken. Ons Vetruen saul emma dolla nopp stieren no Gott. Un daut ekj emma fausta aun dän sie, daut ekj: Gott, wan du mie nich halpst, dan faul ekj. Soone Enstalunk sell wie emma haben. Oba doa sent Schreftstäden, wan wie dee ut dän Kontext doa rutnämen, dan kaun sikj daut soo hieren, wie kjennen onse Radunk velieren. Un dee well wie uk nich utloten. Dee well wie kjikjen, dee well wie äwaläsen, un wie wellen seenen, waut sajcht de Bibel em Kontext von dee Varschen. Un soo, daut es Hebräa 6. Johanes 15, Varsch 1 bat 16 rät doavon. Hebräa 6, Hebräa 10, 2. Petrus, Varsch 2. Oba wie wellen bloos mol en Hebräa 6 gonen, nich fa ieescht, wäajen Tiet hoolen. Hebräa 6, Varsch 4. Hee sajcht, daut es nich mäajlich, dee, dee eemol toom Licht jekomen sent un de Himmelsgow jeschmakjt haben, un Aundeel aun dän Heiljen Jeist hauden, un Gott sien goodet Wuat un de Krauft ut de komende Welt erfoaren haben, wan dee dan auffaulen un Gott dän Rigjen handreien, dee wada bie een freschet Bekjanen to brinjen. Fa sikj selfst haben see doamet Gott sienen Sän noch eemol jekjriezicht un toom Spott jemoakt. Soo, wan wie nu nich de Bibel werkjlich jestudieet haben, un wie nämen de Bibel nich werkjlich en Kontext aun, dan kjenn wie eefach werkjlich jleewen, dit rät hia von eenen bekjieeden, wadajebuarnen Mensch. Daut rät hia nich. Weet jie, von wäm daut woat räden hia? Ekj wies nu nich no eene eensje Persoon, oba de eensje Persoon es ons en de Bibel oppjeschräwen, daut wie kjennen doa een Vejlikjnis von moaken. Un daut finj wie en Johanes 11, en Johanes 11, Varsch 46 bat 51. Doa seenen wie dise Bejäwenheit, waut doa passieet. Un dan woa wie dit mol äwahoolen, mol seenen, aus dee haft een Aundeel jehaut aun dän Heiljen Jeist. Dan woa wie mol seenen, aus dee haft kunt profeetisch räden ut sikj selfst. Dan woa wie mol seenen, waut daut doa sajcht. Hia es en Varsch 46. Hia brinjen de Farisäa dise Norecht, daut Jesus haud je Lazarus oppjewakjt vom Doot. Un aulemaun, daut wia soon grootet Wunda. Aulemaun rand Jesus hinjaraun. Un daut jleichen de Farisäa nich, wiels dee follen von de Farisäa auf un dee hungen nu Jesus aun. Un hee sajcht, nu sajcht daut es dit: Oba eenje jinjen un vetalden de Farisäa, waut Jesus jedonen haud. Dan saumlen de Huagepriesta un de Farisäa äaren Rot toop, äaren Rot un säden: Waut sell wie doonen? Dis Maun deit väl Wundateakjens. Wan wie dän hia doch loten, woat aulemaun aun am jleewen, un dan woaren de Reema komen un ons Launt un Lied wajchnämen. Kajafas, eena von an, dee daut Joa Huagepriesta wia, säd: Jie weeten äwahaupt nuscht. Von hia wieda well wie oppmoakjsom sennen. Kajafas, dee wia daut Joa Huagepriesta. Okay? Un hee sajcht es dit: Jie weeten äwahaupt nuscht. Jie weeten nich mol, von waut jie räden. Hee sajcht, un jie denkjen uk nich doaraun, daut daut fa ons bäta sennen wudd, daut een Maun fa daut Volkj wudd stoawen, aus wan daut gaunze Volkj wudd to Grunt gonen. Nu horcht mol, waut de 51. Varsch sajcht. Dit säd hee nich ut sikj selfst. Oba wiels hee daut Joa Huagepriesta wia, profezeid hee doamet, daut Jesus fa daut Volkj stoawen wudd. Wort Kajafas jerat? Wia Kajafas Gottes Kjint? No, dee wia nich. Dee wia eena von dee, waut dän Heiljen Jeist jelastat haud, un Jesus säd, dee wudd kjeene Vejäwunk haben, nich hia uk doa. Un doch räd Gott noch derch siene Staut. De beese Jeista, waut schrieen: Du best de Sän Davids. Dee jeewen Jesus de Aunerkjanunk. Von wua hauden dee daut? Wäajen dee wisten, wäa hee wia. Meent daut, wan wie Jesus met dän Mul bekjanen, dan sent wie Kjinja Gottes? Meent daut, wan de Jeist ons daut aul jewäsen haft, wäa Gott es, daut wie doamet aul Kjinja Gottes sent? No. Wiels Jakobus sajcht uk von dän Gloowen. Wiels daut, opp mea Städen rät de Schreft von, to de latste Tiet woaren väle vom Gloowen auffaulen. Daut stemt. Dee woaren vom Gloowen auffaulen. Oba wie motten kjikjen, waut rät dee doavon? Wiels Jakobus sajcht, du jleefst aun Gott, sajcht hee, goot. Du sajchst, du jleefst aun Gott, sajcht hee, goot. Daut jleewen soogoa de beese Jeista, un doabie zetren see. Woaren see doaderch jerat, wiels see aun Gott jleewen? Nich mol, wan see noch zetren doonen. Wiels Gott haft dee kjeene Rada jeschekjt, Gott haft sikj uk kjeenmol jewellt to raden. Doa aun kjenn wie daut seenen, wie kjennen de Varschen soo leicht ut dän Kontext nämen un dan ons doa selfst waut von moaken. Soo aus daut doa kjeenmol nich haft, nich mol wullt sennen. Wiels, hia seenen wie daut, Kajafas, dee räd derch dän Heiljen Jeist. Woo kaun dee derch dän Heiljen Jeist jerät haben, wan hee nich mol Aundeel haud aun däm? Jleew jie nich, doa sent noch mea mol Menschen, dee räden derch dän Heiljen Jeist? Un dee sent nich jerat? Yes, daut es mäajlich. Dis Kjennich Agrippa, dee hieet Paulus siene Veteidjunk doa. Un dee sajcht jäajen latst, doa fält nich väl, dan hast du mie äwarät, daut ekj uk een Christ woa. Wäa wirkjt daut? Dise Feelunk, waut dis Agrippa doa feelt. Wäa wirkjt daut? Daut kaun nich aundasch sennen, aus Gott wirkjt daut en dän. Daut jeit nich mol aundasch. Wiels de natieelja Mensch, von Agrippa selfst, kunn hee nich mol soo dit jesajcht haben, ooda dise Feelunk jekjräajen haben, like, ekj sie soo dicht bie, daut ekj uk een Christ woa. Daut wia de Heilje Jeist, waut doa trakjen deed. Oba daut sajcht ons noch nich, daut hee een Kjint Gottes wia. Doawäajen jrod es daut soo wichtich, daut wie doa no kjikjen doonen, wan wie een Kjint Gottes jeworden sent, dan bliew wie een Kjint Gottes. Daut es hee, wäa ons helt. Un dan kjenn wie nich soone Schreftstäden aus dit brucken, om to sajen, een Kjint Gottes es aufjefollen. Wiels een Kjint Gottes haft dit. Dee haft een nieet Hoat. Dee haft een nieen Jeist. Christus siene Jerajchtichkjeit es dän aunjeräakjent worden. Un Christus helt dän. Un wan doa oba wäa es, un daut sitt soo, daut es een Kjint Gottes, dee läft doamet, soo aus Ananias un Safira. Ekj well nich sajen, wua Ananias un Safira vondoag sent, wiels dan woag ekj mie waut to sajen, waut ekj nich von de Bibel hab. Wiels ekj weet daut nich, wua dee sent. Gott, dee weet sikj doamet. Daut Gott deit aules rajcht. Oba anyway, wie seenen daut, woo Gott doa opp eemol dee doot schluach. Dee schluach dee doot. Wiels see heichelden. Un doamet wiest Gott daut. Independientemente wua Ananias un Safira nu sent. Gott wees daut, hee deed siene Jemeent reinjen. Un nich aul dee, waut sikj to de Jemeent jehieren, wieren Gott siene Kjinja. Wie weeten daut Nikolaus, waut doa wort jewält aus Diakon, dan met de säwen toop, haft lota eene Irrlia vebreet, wua Jesus von rät, en de Openboarunk von de Nikolaiten äare Woakjen, dee waut hee nich lieden kaun. Un soo wiet aus ekj jestudieet hab, kjemt daut von dän, waut doa met Stefanus toop aus Diakon jewält wort, no de Apostel. Soo, ekj mucht doa veleicht oajch aun sennen, oba daut es soo wiet ekj daut hab kunt nogrowen. Soo sent aul de Kjinja Gottes, waut sikj soo doonen, see sent Kjinja Gottes. No. Un woo weet wie daut dan? Daut daut Kjinja Gottes sent? Jesus helt de sienje. Dee woat am kjeena ut de Haunt rutrieten. Un dan woat oba doch een Tekst jebrukt, wie kjennen oba ut siene Haunt rutgonen. Wan wie wellen. Well, dan hab wie wada vejäten, waut Jesus sajcht, hee woat daut Wellen uk daut foadich moaken. Soo, wan ons Wellen noch nich jeendat es, dan wundat mie daut nich. Dan well wie siene, hee helt ons, aus de auljemeene Jnod, hee es goot äwa de, hee lat daut räajnen äwa de Goode un de Schlajchte, daut es eene auljemeene Jnod, hee bewiest, hee prädicht, lat daut Evangelium aulen prädjen. Gaunz un goa, saj wie, Gott siene auljemeene Jnod doa. Un dan saj wie opp eemol hastich, doa es, hee es de Wiendrank, daut es en Johanes 15, wua hee sajcht, wua hee de Wiendrank es, wua hee es de Wienstock un see sent de Ranken, wäa aun mie blift, dee woat väl Frucht brinjen. Daut saj wie doa äwa un äwa, wua Jesus daut doa wada un wada sajcht, un hee sajcht entweschen aun, onen mie kjenn jie nuscht doonen. Un sajcht hee, wan jie en mie bliewen, dan woa jie väl Frucht brinjen. Aul daut, daut es doa aula soo. Wan jie nich en mie bliewen, dan sajcht hee, dan woa jie toopjesaumelt un vedrieecht. Wan jie jleewen, en aundre Wieed, mie kjemt daut väl dolla soo aun, dee prooft ons daut to sajen, weetst du waut, wan jie jleewen, ut junt selfst waut to doonen, dan vedrieej jie, dan sie jie aul vedrieecht, dan sie jie kjeenmol nich von de Linie jewast. Un doa en de 16. Varsch, doa en Johanes, kjemt mie daut soo väa, doa well Jesus daut noch eemol een kjlien bät dolla noch oppkloaren. Wan hee sajcht, just in case jie irjentwaut jemist haben, waut ekj junt jrods hab jeprooft to sajen. Wan jie opp eemol nich gaunz kloa vestonen haben, waut ekj met dit aula hab jeprooft to sajen. Ekj sie de Wienstock un jie sent de Ranken, wäa en mie blift, dee brinjt Frucht. Wan jie nich en mie bliewen, dan woa jie vedrieecht, wiels wan hee sajcht, onen mie kjenn jie nuscht nich doonen. Un dan sajcht hee daut äwa un äwa. Un hia soo en de 16. Varsch, kjemt mie daut soo väa, aus wan Jesus nu noch een bät daut aula toop nemt un sajcht, lot mie daut noch bloos noch kloa moaken, waut, wan jie opp eemol sellen irjentwoo nich gaunz vestonen haben, waut ekj hia met meen. Dan sajcht hee hia noch dit: Jie haben mie nich jewält, oba ekj hab junt jewält un aunjestalt, daut jie gonen un Frucht droagen, Frucht, dee doa bliewen woat. Ekj hab junt doatoo jewält, sajcht hee. Daut sajcht hee noch nich, aus wie ons wellen wälen, aun am to bliewen. Hee sajcht, ekj hab junt jewält. Dan woat de Voda junt jäwen, om waut jie en mienen Nomen bäden. See, dit es waut dise plautdietsche Äwasatunk sajcht, dan woat de Voda. Oba waut jleew jie sajcht de jriechische, de Originale? Dee sajcht nich mol dan. Dee sajcht bloos, un de Voda woat. Dit es wua daut jefäadlich woat, wan doa een Wuat woat biejesat, ooda een Wuat woat wajchjenomen, ooda een Wuat woat veswitcht fa een aundret Wuat. Un dan kaun mau eemol een Varsch eene gaunz aundre Meenunk jäwen. De originale Griechische, dee sajcht, dan woat de Voda. Hee sajcht nich, dan well dee, hee sajcht, dan woat dee. Un soo, doa sent wie wada eene Städ, waut, wan wie de Schreft en Kontext doa nämen, dan sent wie daut wada. Doa es nuscht, waut wie ut ons selfst kunnen doonen. Wie kjennen kjeene Frucht droagen, wie kjennen nich ut ons selfst vestonen un jleewen, daut wie von ons selfst ut sent, emstaund sent, waut to doonen. Doa es nuscht nich. Soo, aul dee Argumenten, dee gonen to nuscht, wan wie de Bibel nämen. Oba dan es doa noch eene Städ, waut doa jebrukt woat, om daut wie onse Radunk velieren kjennen, daut es Hebräa 10. Hee sajcht soo dit: Wan wie de Woarheit haben kjanen jelieet. Meent daut, wan wie de Woarheit haben kjanen jelieet, dan sent wie automatically aul Gott sien Kjint jeworden? Na, dan hab wie bloos krakjt soo, aus wie haben een Deel Kjantnis. Hee sajcht, wan wie de Woarheit haben kjanen jelieet, un wie dan doch mootwellens wieda sindjen, dan es doa kjeen Opfa mea jebläwen fa onse Sind. Dan heet daut bloos noch een Schrakjen opp daut Jerecht to luren un opp daut frätende Fia, daut Gott siene Fiend ombrinjen woat. Wäa Moses sien Jesaz bruak, must onen Metleet stoawen, wan twee ooda dree daut bezeijen deeden. Waut meen jie? Woat dee nich eene väl hoadre Strof vedeent haben, dee opp dän Gottes Sän met de Feet kloacht, dee daut Testaments Bloot veacht, wuaderch hee doch jeheilicht wort, un hee äwa dän Jnodenjeist schlajcht räden deit? Like, woo hoat woat dit sennen? Wan wie aul de Woarheit haben kjanen jelieet, soo aus Agrippa doa soo. Doa fält aul mau soon bät. Oba dan noch, no, ekj well leewa aun mie selfst henjen. Ekj sie leewa mien ieejna Gott. Soo, mie feelt sikj daut soo, mie wudden hia noch eemol 2 Stunden fälen. Toom dit mol gaunz aula toopaussen. Oba ekj kaun daut seenen, wie woaren nich derchkomen. Un ekj hop, ekj hab hia kjeen nich derchenaunda jekjräajen. Ekj jleew, wie sent ons aula bekaunt, wie weeten daut, wie kjennen dise Woarheit vedroagen. Un wie wellen uk daut, wie doa nenkjikjen. Wie wellen ons kjeene Varsch utloten. Wie wellen nuscht nich äwaschluren äwa de Schreft. Un eene Varsch soo nämen aus mie dee jankat, ooda de aundre, un daut dise pausst mie dolla. No, wie wellen daut jebädsvoll doonen un wie wellen kjikjen, Gott sien Wuat licht nich. Dee rät kloa. Doa es kjeen Twiewel, woo kloa hee räden deit. Hee es gaunz kloa met aules, waut hee räden deit. Oba, soo aus wie uk weeten, de natieelja Mensch venemt nuscht von Gott sien Jeist. Un Gott sien Wuat es jeistlich. Dan mott wie uk Gott sien Jeist haben, toom daut Wuat läsen un toom doa nenkjikjen, waut daut werkjlich meent. Un wan daut Wuat uk gaunz jäajen ons räden deit, dan es daut Wuat doch, waut daut latste Wuat to sajen haft. Nich wie. Doawäajen, Jroots, kjenn wie nich aundasch, aus wan wie sajen, wie wellen eene biblische Kjoakj sennen, wie wellen eene reformieede Kjoakj sennen, dan kjenn wie nich aundasch, aus dan mott wie no de Bibel gonen. Un toom dit wieda kloastalen, daut daut Goode, waut Gott aunjefongen haft, daut moakt hee foadich un daut wiest hee doa aun, daut hee daut helt. Wan doa irjentwaut soo sitt, daut kunn veleicht een Woakj von Gott sennen un daut blift nich bestonen. Even Gamaliel, aus see toom tweeden Mol Petrus un Johanes doa ver daut Jerecht hauden. Even Gamaliel, een Farisäa, waut nich bekjieet wia, haud eene jratre Ensecht aus väle, waut sikj vondoag dän Dach Christen nanen. Wäajens hee säd to de Farisäa aula, sajcht hee: "Lot dise Mana doch. Wan dit von Menschen es, dan woat et boolt unjagonen." Dan rät hee doa Biespels opp, sajcht hee, met dee un dee, dee kjeem opp un jeef väa, groot to sennen, un dee es aul lang to Schaund jegonen. Un doano rät hee von noch een, un dee kjeem uk, un haud uk wesse Aunhenja, un dee es to Schaund jegonen. Dan sajcht hee, wan dit Woakj von Menschen es, dan woat boolt to nuscht gonen, dan woat boolt unjajegonen sennen. Oba wan dit opp eemol von Gott es, dan woa jie opp eemol woaren, jie han jäajen Gott jefeit. Dis Gamaliel. Von wua haud hee dit? Hee jleewd aun Gott, hee wia een Farisäa, hee haud Kjantnis von de Schreft. Oba wie seenen daut nich, daut hee een wadajebuarnet Kjint Gottes wia. Un even een Mensch, waut nich mol een wadajebuarnet Kjint Gottes es, haft noch mea mol jratret Vestentnis aus soone, waut sikj väajäwen, Christen to sennen. Es daut nich trurich? Soo, met aul daut toopnämen en Kontext. Wie seenen daut, daut Gott sajcht, hee moakt daut foadich. Un Gott woat sienen Nomen nich to Schaund moaken. Gott sien Nomen blift veharlicht. Woo jleew jie, woat Gott sienen Nomen veharlichen? Woo jleew jie, woat Gott sienen Nomen nich to Schaund gonen? Met daut, waut hee daut nich lat, daut sien Nomen to Schaund woat, es daut Goode, waut hee aunjefongen haft, woat hee foadich moaken. Doa es kjeena, waut am hindren kaun. Daut deit hee wäajen sienen Nomen. Soo, doawäajen, jrods mott wie eenjemol ons deemootjen un sajen, woo jeft daut, daut even een Onjleewenda, ooda wie wudden motten sajen, soona, waut nich mol aun Christus jleeft, eene jratre Äwasicht kaun haben, aus väle, waut sikj Christen nanen. Soo, dit meen ekj nich, daut ekj nich jäajen wäm räden doo, oba de Schreft rät jäajen daut. Daut wie ons Vetruen nich opp selfst saten. Daut ons Vetruen de eensje es, Gott haft daut Goode aunjefongen en ons, un hee sitt doa no, daut et woat foadich jemoakt woaren. Wiels wan daut nich foadich jemoakt woat, dan mott wie bloos aunerkjanen, daut woat womäajlich kjeenmol von Gott jewast sennen, nich von väaren aun. Daut es, wua ekj opp stonen bliew, daut ekj näm gaunz aun, de Bibel unjastett mie met daut, un daut deit Gott, wäajen hee daut es, daut well. Soo, ekj well daut nich lenja moaken, ekj sie lang nich derch. Ekj denkj soo, daut äwaje well wie fa daut näakjste Mol hoolen. Soo, well wie toom Schluss gonen. Wudd daut paussent sennen, wan wie wudden oppstonen toom bäden? Himmlischa Voda, wie komen nochmols ver die un wie danken die fa woo goot du to ons best. Un wie danken die, daut diene Jnod soo väl jrata es, aus wie äwahaupt bejriepen kjennen. Un diene Leew, daut dee soo groot es to ons. Un diene Wajch von schaufen, daut dee soo väl hecha es, aus de Himmel bowen de Ieed es. Herr, doa sent soo väl Dinja, waut wie nich vestonen kjennen un waut wie uk kjeenmol woaren vestonen. Oba wie vetruen ons die aun, daut du ons wieda leiden deist un daut du daut goode Woakj en ons aunjefongen hast un wie sent en daut volle Vetruen, daut du daut uk foadich moaken woascht. Herr, wie kjennen nich aundasch. Dän Dach, waut wie selfst sellen, dan sent wie aul veloaren. Un doawäajen kjenn wie nich aundasch aus die de Aunerkjanunk doafäa jäwen un die doawäajen aunprachren, Herr, muchst du wieda schaufen, muchst du aul diene Kjinja, waut du beroopen hast, emma kloara un kloara moaken un daut ons Selfstvetruen mucht emma wieda to Schaund gonen. Mucht wie ons emma kjlanda aunseenen un die emma jrata. Un mucht ons Vetruen dan uk opp ons dan emma weinja un weinja woaren un mucht ons Vetruen opp die emma jrata woaren. Herr, dit bäd wie en Jesus sienen Nomen, daut du dit aula muchst jäwen. Amen.